Dëse Mount huet den Här Pacella eis en neit Experiment fir eis Rubrik gewisen. Mir maachen haut d'Reaktioun tëschent dem Aluminium an dem Jod, woubäi dann Iodure d'aluminium oder op Däitsch Aluminiumjodid entsteet. Wat speziell ass bei dësem Versuch, déi Reaktioun déi gëtt mat e bësse Waasser gezünt. Sou, an engem Mörser vermësche mer ee Gramm Aluminium. Pudder. Mat 6 Gramm Jod. Sou, dat Ganzt vermësche mer gutt. Mir heefen dat Ganzt zu engem klenge Koup op. A fir d'Reaktioun ze zünden, gi mer esou e bësse Waasser derbäi.